nezle, grip gibi viral solunum yolları enfeksiyonlarının en çok görüldüğü günlerdeyiz. Ve bu hastaların en önemli şikayeti de öksürüktür. Bu öksürüğü bazen tedavi etmek çok zor olabilir. Bunun için kullanılan kortizon da dahil pek çok hap, ilaç, şurup, iğne vesaire var. Fakat bir araştırmaya göre en etkili öksürük kesici ilaç bu tür enfeksiyonlarda ballı kahve. Yalnız kahvenin işlenmemiş olması şart. Yani bu suda eriyen kahveler olmayacak, Türk kahvesi veya filtre kahvesi ve balın da tabii ki hakiki bal olması lazım. Bir deneyin bakalım. İyi gelirse siz de başkalarına tavsiye edersiniz. İyi gelmiyorsa da sorun değil. Kahvede, balda çok faydalı gıdalar.